nawaitu takraban illallah afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 ilaha illallah la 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 ilaha illallah. Kira dibagi kali, diperang-perangi dados kalih nggih setunggal bab historise secara keilmiahan kalian bab mitologis atau menurut tradisi lisan. Nah, upami ningal riset atau penelitian tiang-tiang sengien niku ya disebutkan secara historis ya aksara iku kawitane seng aksara Sumeria, aksara Paku. Mungkin pelajaran kelas kita ya SMP sama dengan Benten tentang bahwa ada peradaban Sumeria. Nah niku aksara Paku wae kun. Nah setelah aksara Paku kirang langkungnya ku 6.000-an lah, sekitar 6.000 sampai sebelum Masehi. Nah itu dari situ kemudian lahir aksara kang disebutnya hieroglif. Selarasnya hieroglif ku teng Mesir sanes hieroglif kan gitu. Tapi ada 3 aksara lagi. Nah aksara kang turun teng benten-benten masyarakat kang tersebar niku saking niku aksara kang biasa sanes kang gambare kados pecut ngono teng piramid ya sanes niku. Nah benten cara nyerat kang boten nganggo tanda grafis mengkoten kados cara aksara mawon lebih simpel lah, lebih sederhana. Nah saking riku kemudian mundun malih niku medale dateng aksara kang sebut dibagi kali dari aksara Brahmik mungkin nih. Nah niku mundun malih dadi selerusnya dibagi maneh kali dari aksara Semit iku ya. Semit iku sebutan untuk suku bangsa Said Sam. Semit Said Sam itu dari turunan kami Arab dah. Dari Semit itu dibagi 2, Semit utara dan Semit selatan. Palawa. Nah mungkin mundun malih teng Palawa mungkin aksara dados aksara Kawi. Kawi ku aksara Palawa, aksara tulis, aksara Sanskerta atau saking riku Sanskerta mundun malih dados teng mriki dadose mungkin aksara Kawi, aksara Jawa kuna. Nah mundun malih itu Jawa kuna nyebar-nyebar dados dados benten-benten bentuk sang saking Aceh kan gadah seluruh aksara ada aksara seluruh mung buatan berkembang. Nah terus daerah-daerah Sumatera walaupun rata-rata disebutnya aksara Perutu Melayu kang Batak, Incung daerah di Lampung, aksara Hud, aksara Bengkulu. Nah itu tengriku benten malih cara. Nah teng berkembang di Jawa dan Bali niku aksara Jawa kuna atau aksara Kawi. Walaupun sebaran aksara Kawi itu tembudi kata sampai wonten prasasti teng Filipina niku aksara Kawi Jawa kuna. Ya menurut pemahaman kita Jawa kuna. Tapi definisi aksara Kawi ari Kawi itu definisi maknanya kan dari kawian ataupun sastra. Jadi
aksara kang dinggo para pujangga, para sastrawan loh, karena ada bahasa sastra arane kawi. Nah, para kawi tadi. Jadi aksara kun jadi kemudian disebut aksara kawi. Kemudian karena lokusnya atau lokasi wenten teng Jawa disebut Jawa kuna. Walaupun sebenarnya ternyata sebarannya pirang-pirang, termasuk di Bali, Madura, dan sebagian Sumatera, termasuk di Filipina juga ada. Nah, turun saking kawi di era tahun pasca runtuhnya Majapahit, kang lamun ning babat tanah Jawa sih disebutnya ana sengkalane disebutnya sirna ilang kertaning bumi. Jadi 1000 sirna iku kosong ya. 1400 kalau. Iya, itu sirna ilang kertaning bumi. Jadi 1400 lamun secara itu angka Jawa ya. Nah, tapi lamun dibaca secara lamun dikomparasikan karo tahun Masehi niku selesai 1478 kirang langkung. Seperti itu data-data itu kan data yang kita dapatkan dari 100 atau 200 tahun setelah peristiwa, tapi catatan yang selama diyakini ya sekitar tahun itu, walaupun sebenarnya jari 1510 itu yang namanya Majapahit itu ada yang belum ditentukan sampai terakhir Belambangan, Banyuwangi. Niku aslinya masih zaman bahkan era Mataram pun masih Hindu, era Mataram Islam. Nah itu menurut sejarah apa kemudian di Cirebon. Nah di Cirebon itu kayak apa kamar Cirebon. Nah ternyata ketika dari aksara kawi menuju ke aksara kang hanacara kang dipelajari kang umum teng budi teng sekolah kah. Nah itu ada kang arane antara ya iku kang bentuknya ada aksara peralihan dari kawi ke aksara hanacaraka atau Jawa modern, Jawa baru. Nah itu anak wetene tembudi ternyata adanya di Bali, dan di Jawanya di mana? Kebetulan sekali kebanyakan itu justru di Cirebon. Menurut pendapatnya Tim Behren ku ahli sastra Indonesia kang wenten ning Auckland ning New Zealand, tapi ngajar juga di Monash University di Australia. Nah, menurut dia simbol kang dinggening aksara ani Cirebon iku dulunya justru masih hidup di Bolok, Lombok, dan di Bali. Dan memang ternyata wenten kula tinggal teng beberapa naskah Bali niku seratannya kada dari Cirebon. Terbukti apa? Aksara yang di Cirebon itu asli setelah saya komparasikan dengan data arsip, data surat resmi kerajaan, yaitu surat perjanjian 7 Januari 1681 dengan tanggal 1681, yaitu perjanjian antara VOC dengan 3 pangeran Cirebon. Itu wenten memang aksaranya itu 3, tapi ada tanda tangan daripada 1 Pangeran Martawijaya atau yang kemudian nanti kang disebut Pangeran Sultan Sepuh pertama. Iya, Samsudin Abdul Makarim Samsudin. Nah, kekali Pangeran Kertawijaya, yaitu kang disebut sebagai Abu Manakhir Pangeran Pangeran Badriddin Sultan Anom pertama. Nah, kalian 7 jaksa atau jaksa pepitu. Nah, ada satu nama lagi yaitu Pangeran Wangsakerta. Pangeran Wangsakerta itu adik bungsu dari putra Panembahan Girilaya atau Panembahan
akhir kang Sumeren teng Jogja teng Girilaya. Jadi raja kita itu ditawan 12 tahun di Mataram, dimakamkan di sana sampai jadi tahanan kota. Karena apa? Karena dianggap tidak becus mempengaruhi Sultan Banten untuk tunduk kepada Mataram. Jadi keder ya waktu zaman dulu, asal kin waktu kin kakang. Jadi posisinya kayak, nah kita jadi korban. Nah anak bungsu karena Pangeran Wangsakerta, ada sebut Pangeran Pangeran Abdul Manaf Nasaruddin, Pangeran Nasaruddin sebut Sultan itu atau Panembahan Gusti sebutnya. Nah niku aksara iku kados kang wenten teng Bali. Nah surat sana saya kang mungkin di awal-awal aja tahun 1699. Niku persis kayak aksara Bali. Yang foto betulan nih. Teng buku sih boten kula lebetaken kang 1699. Cuman kang wenten kang tahun 1681. Nah, artinya Cirebon itu punya bentuk khas dan keleresan kula milah-milah bentuk sumber dan data itu ternyata masih konsisten seleresnya. Bentuknya masih dikenal ataupun masih ada yang mengabadikan hingga awal abad 20, yaitu disebutkan naskah kang nyerat tentang tentang kosakata atau bahasa semacam anu lah, catatan istilahan kan. Lamun anu ka dasanama, lamun ning dalang sih. Ada dasanama ku sinonim. Ngarane srengenge ku Surya, Diwangkara, Banggaskara, Diting. Nah itu namanya bagiannya sebutnya dasanama atau sinonim. Nah, naskah itu ternyata ditulis pada 1906 dengan bentuk aksara yang ada tidak bentuknya itu masih meninggalkan jejak era tahun 1681 niku. Apa perbedaan utama kang ngarane jare Pak Temudaren kang ngarane Cirebon tanda wulu, ari tanda baca wulu apa ya? Wulu iku kang membentuk misalnya harokat kang bisa digawe jabar ajar lamun anu kan. Lamun ning Arabe kan. Harokate kone anu kang ajere kang bisa membunyikan bahwa aksara itu dari bunyi i. Iku arane wulu. Tapi bokang muni dari u iku arane suku, niksor posisi kedelarsan. Nah, bentuk wulu iku kang arane bentuk wulu ari ning upami teng Jawa sih bundar letter. Karena memang menyebutkan sebagai wulu itu dari kata hulu atau endas. Dari bentuknya luhur iya bundar. Nah, tapi ning Cirebon iku bentuknya kayak garis loro. 2 garis di atas dari kayak rambut, tapi iku yang menarik jejak niku ternyata dalam bentuk aksara Sangsakertanya bunyi I dan I itu dulunya bentuknya seperti itu, 2 garis ya nyaris beliruban itu. Walaupun kenyataannya tidak bisa berkembang tidak bisa bentuk itu diakses karena memang tidak masuk terutama sekali tidak tersebar. Kenapa? Karena tidak masuk pada kurikulum sekolah. Kebenaran sih ya bagaimanapun juga ilmu zaman sedikit kan transisi kan satu hal, pembuatan pesantren sekolah. Nah pesantren buatan muruki, sekolah buatan ngajari ya ical bentuknya. Nah bos bokotan kita digempur oleh buku-buku cetak dari Wetan. Awet wenten mesin cetak lah, mesin cetak kan kang dingin niku. Aksara bentuk Wetan itu berpengaruh dalam jadi sudah nyaris tidak ada sampai 1906 itu
terakhir ndeleng kang bentuke kono. Walaupun kula mau seteng tiang apa? Tiang sepuh-sepuh kados dene para kang bujangga ataupun tukang macapat kah? Kang sepuh-sepuh sih masih saged mau sebut terbaca itu bahwa itu bentuk aksara Kang khas Cirebon loh, masih kewaos. Rupanya kiambake memang leluhur-leluhur ataupun sesepuh-sesepuh sana sederengnya kiambake itu menggunakan aksara Nuku. Nah, itu Kang secara historis ya, historis ilmiah ya. Nah, secara menurut data tradisional ya. Nah, kang lisan sejarah lisan nih, niku menurut mitologis, secara mistis atau mitologis bahwa aksariku lahir awit anak Prabu Ajisaka. Secerita anak Caraka loh. Prabu Ajisaka iku duwe anak buah loro, Dora karo Sembada. Nah, Dora kelawan Sembada iku siji. Dora iku Dora kongkon jaga keris ning satu pulau. Kalau misalnya arane Pulau Majeti. Nah, ning kono Dora ku ya ki keris kian li ya. Lamun anak kang jukut sejene isun ajali. Jare Prabu Ajisaka ngomong Dora, nggih. Jare Dora sendika Gusti. Nah, nurut. Nah, dheweke balik Ajisaka sengkono kalian Sembada. Lawas sing lawas kalian bahwa ternyata pernah nandur ataupun ngongkon wong jaga keris kelawan jaga pulau pun. Tadi sawijining dina Sembada dikongkon jukut ki Sembada jukuten pusaka isun kang ana ning Pulau Majeti kang dijaga ning Dora. Nah, Dora kemana? Dora kemana? Kemudian pas tekani kana kula ku diutus saking Raja Prabu Ajisaka kongkon jukut gaman lu. Nah, Sembada kan Dora kan diterima karena pesan atau memelingi Prabu Ajisaka bahwa siapa bae aja oleh jukut kecuali dewek tuh. Nah, ning kono kan akhirnya karena yang rebut bener ya, karena masing-masing bener karena pesannya kayak konon, tapi Kang Ije kan iya ada perintah kawan nyukut. Tadi akhirnya kuno tukaran. Tapi pada sakti pada anwe bulat akhirnya pada mati. Nah, polane kemudian dalam kono Ajisaka berumpon nyusul mono. Toli dadi deret aksara tuh dari tulisan dalam bentuknya apa si Mayi Dewang Loro. Nah, ana kin neru karena bentuk apa? Oh, aksara kin nyukute ku bentuk tangan apa bentuk ndase kian kin dari wulu kian wulu iku sang ndase apa? Ndase si mayit. Kemudian sikil suku itu bentuk suku yang saling mengkok dheweke si mayit didiru dari bentuk iku. Bentuknya dari aksara. Nah, pula daerahnya disebutnya Hana Caraka Data Sawala pada jayanya Maga Batangan. Nah, Hana Caraka itu anak utusan Data Sawala jadi pada tukaran. Tapi tukaran sampai dedering tukaran maksudnya tantane kemudian pada jayanya, pada menangnya, pada kuatnya. Tapi akhirnya puncaknya lu karena pada sakti ya, pada kuatnya akhirnya Maga Batang tekaning kepatene loroane. Nah, udah ditekaning batang ke loroane di batang. Nah, keloroan jadi seng kedadan itu muncul aksara miturut mitologi ceritanya kayak konon. Nah, margane kemudian aksara-aksara kuno pun ning dalam apa ning kuno sebenarnya ning buku ning dalang lah
ana cerita kun karane bahkan ning dalam apa tentang mitologi kun apa tentang aksara sebenarnya bukan versi disahkan mana ana kang misalnya ning Cirebon iku ning Kaboran sedurunge Kaboran nggak ana kang arane buku dalang rektek tembeane awal-awal nggak kun arane Ngertawara bakas Ngertawara iku ana kang arane disebut sebagai Caraka Wedar. Artinya apa? Membedarkan tentang hana cara ke asal usul aksara itu. Tadi anak sebutnya kinawana ngapanjang usaha-usaha akan purbaning cinarita baru samangke kan. Nah, anak apa? Benten Jawa tatu burung saking naya panjang lera biasa lah blak itu. Terus ngomong-ngomong tekan anu apa? Tekan bisa kayak kemudian hana cara ke data sawala. Nah, itu dicerita tentang kun sebenarnya. Ini lama diwayang sebenarnya tentang kun. Jadi mitologi kun ya anak fungsi ya karena apa daerahnya memang kang dibutuhkan wong era setelah Majapahit itu memang lebih sederhana ketimbang era Kawi. Hari ini era Kawi Jawa kuno niku daerahnya itu dudu 20 huruf pokoknya loh. Tapi ada 53 aksara. Kakagaganga pada jayanya tata dadana kan. Nah, itu kan wong zaman sekian kan ya. Ilate kok kayak keruden. Wis angel. Nah, makanya iya disederhanakan. Yang ilate wis gubet. Dari karena wis beli teman-teman kan gue sebagian anu gue dilatih sejen. Nah disederhanakan. Lah sekian ribuan kemudian ning Cirebon kayak apa? Nah balik maning karo kanda tentang Pangeran Wangsakerta putra Kang Bungsu iku. Pangeran Wangsakerta nyebutaken bahwa ning pustaka Dwipantara Sarga 10 Sargaku bagian ke-10 pustaka Dwipantara ku pustaka tentang pulau-pulau Dwipantara, pulau antara Nusantara. Nah disebutakan kono iku tahun berarti kejadian tahun 1677 karena naskah itu digawe ini tahun 1677. Nah ning kono disebutkan bahwa wong Belanda itu gegulat naskah atau sumber-sumber lokal sing wong Belanda sing Semarang itu sampai nggawa konon nggawa ahli sastra, nggawa ahli astronomi marang Cirebon gegulat naskah. Nah, kepentingannya apa naskah dalam konteks Belanda? Wong Belanda iku zaman bengian iku butuh naskah sapa baru iku anak kang arane terutama sekali dalam masa saat kun iku adalah era penjelajahan, era lurus sumber alam. Nah, anak butuh nggawa peta, nggawa pelayaran, penguasaan pengetahuan itu penting kanggo nguasai kolonisasi. Nah, luru-luru sampai gorek-gorek. Nah, ning Pangeran Wangsakerta ku diolinang iya tak turuti ya. Panjaluke lho. Tapi Pangeran Wangsakerta ku pinter. Naskah-naskah kang asli ku dimetaken. Dheweke gawe kopi naskah pirang-pirang naskah kang datae wis diselewengaken. Wis tidak dirubah lah dari data asli ya. Nah, ternyata menariknya ku diumpetong nih di termasuk ning makam-makam ning kebuyutan ning di kono tempat-tempat kang sungel-sungel kok kang apa kang dianggap wong-wong bilang tapi secara tradisional diyakini punya pengaruh. Jadi apa relasi karo daerah ning di buku kebuyutan sebenarnya pasti anak naskah asli maune loh. Nah, cuman balik maning naskah itu apakah naskah yang asli atau yang palsu karena sudah diacak.
Tapi pribadi baru asli dan palsu pribadi cara ya kelawan diwaca. Nah kalau di masalah macanya pada belum bisa. Jadi iya balik maning ya kayak Gatot Kaca kabeh. Apa dulu? Mata melotot belum bisa maca. Kan bahaya. Padahal lamun panjenengan baru naskah ning Belanda, naskah tentang Cirebon ya. Iku lamun dideretaken nggak, lamun dijejeraken nggak? Iku hampir berkilo-kilometer panjangnya tentang Cirebon baik. Nah koleksi Museum Sri Baduga, Kang ning Museum Negeri Jawa Barat, Kang ning Tegalega. Nah iku dari 154 atau berapa ya, 150 sekian naskah, iku 74 iku berasal dari Cirebon. Ya Bu Cirebon kota ke Bu Cirebon kabupaten. Tapi baru Cirebon, dorong Indramayu, Majalengka, Kuningan. Iku baru Cirebon kota kabupaten belu. Wis semono, wis hampir separuh. Jadi semono akil kan durung anak kan belum semua itu dibaca, diulas dan dikritisi. Jadi belum bisa dinikmati. Sama anak kemudian ada relasinya dengan sejarah-sejarah ning sekitar ataupun dengan kehidupan sosial sekitar. Kun ya yang penting. Nah, balik mana ning Kang aja cerita kan ning apa kan? Ning kene. Kan lagi teng ki besen Ki Dana Lampa. Kula ku taken ya, niku sinten Kang? Ya kula kiam tembe mireng. Nah, ya wikan ya kuno ternyata nama berapa nama aslinya? 104 baru 4 yang disebut bisa diketahui. Nah, kula pribadi ketika di kontak Kang Aziz ke aran Ki Dana Lampa menarik kan. Upami ninggal saking teks dari katanya dana itu duduk selain berarti duit, harta ya. Tapi itu makna lainnya adalah berderma ataupun apa amal jariah, sedekah. Nah, lampa itu kan berarti perilaku, lelakone loh. Berarti mungkin Ki Duit ini asli loh. Ahli sedekah. Ari dalam nukono, cuman itu dalam teks anu ya, apa dalam saking arane mawon, tembungi bae dari kata-kata itu. Nah, siapa baru dari kata-kata itu yang 104 lain punya pesan-pesan lain. Ki Buyut kelakonane lho cuman sedekah. Bulane bisa murid-muripi sampai seprene duwe keturunan warga masyarakat ini. Nah, Karika mungkin sebagai kita wong urip saniki ya mungkin kudu akeh sedekah ya. Karena menurut beberapa cara omongnya Pak Kiai kan ya, sedekah itu memperlancar rezeki. Dalam tanda kutip hari anak kan dibagi rezeki. Tapi rezeki kan macam-macam hari aja disempitkan dari duit baik. Nah, balik mana nih aksara. Nah, dari 104 itu belum semuanya ke bedah karena memang tidak tercatat mungkin ataupun catatannya hilang catatannya loh. Nah, yang anak catatannya ya konon bisa maca beli. Nah, tugasnya sekian ya jadi ya kula sesami ya, terutama tiang Riki. Bagi saya sih ya coba mencatat apakah wenten Riki cerita tentang Ki Dana Lampa ataupun
buyut-buyut sana sih. Sebab ke depan mungkin akan semakin berkurang usia, berkurang ingatan karena macam-macam lah problemnya. Nah, penting kenapa? Ternyata banyak pesan, banyak nilai-nilai yang bisa kita aplikasikan sekian. Nah, dan dibaca tulis aksara kan ya penting kabeh menurut kula sih, bukan hanya maca aksara kun nganggo dalam sejarah ataupun dasar sejarah itu bisa kita belajar, karena pada dasarnya kejadian sejarah itu pengulangan pengulangan mengkonon man cuman beda tokoh, beda cerita lain. Terus ya mungkin apa wenten kepengen pun apa kan untuk aksara atau yang sana sih barangkali supaya nggak satu arah lah. Ya belajar tunggal di lamia untuk maksudnya belajar paweru sing de aksaraku kali ibaratnya kan pernah dianggap pengkundi apakah cengian kerajaan Cirebon itu ngangge aksara mengkoten itu rupi-rupine kangge neken tas apa naskah kenapa oh gitu. Nah terus toleransi zaman segini sekiranya aksara itu boten hilang kan jadi sebagai stimulan supados generasi milenial atau generasi akhir itu ya bisa atau minimal baru lah tentang sejarah aksara dan macam ini sih bahwa di kerajaan Cirebon ya itu dua ini aksara dan tulisnya kan berarti dua ini naskah dua ini ilmulan ya kepok lah kan bukti wonten macam perpustakaannya zaman Pangeran Mangsakerta yang terhimpun berarti waktu zaman semonten banyak penulis atau orang-orang pinter lah ya yang bisa merangkum itu karena kita sudah punya tata tulis dan tata ucap atau bahasa dan waktu dimulai teneliti wonten literasi wonten generasi muda tenggarang taruna sekiranya disupport supaya pripun lah minimal mengenal aja sampai blank bapak pas apa sih yang carakan tuh tanggung jawab kejar Kang Ahmad gur aksara apa tenang nanti ya kedek katanya kula sampun sebataken ya dia memang aksara niku sanes kemawon kanggo nulis babat atau cerita tapi nganggo surat perjanjian kedik karya lembaga asing kalian kerajaan sanes bahkan ketika tahun 1811 Raffles ngirim surat teng Raja Jawa niku Sultan kan dikirimi surat kabeh nganggo bahasa Melayu aksara Jawi ku pegon Melayu kan. Nah Raja Jawa itu pada menolak beli gelem bersekutu karo Inggris tapi Sultan Anom pada tanda tangan kabeh karo ngabehi Wiralodra lho Dermayu. Nah nulisnya lu menarik tanda tangannya duduk ning dia apa dia gak digawe surat kan duduk tapi ning mburiye surat kan dikirim Raffles niki tatangan kula Sultan Sepuh niki tatangan niki tanda tatangan kula Sultan Anom. Nah semua itu bersepakat tentang namanya surat itu jadi tinggu KB bahkan kula pernah ninggal satu naskah bukan hanya aksara pada kayak aksara Latin zaman sedikit lah digunakan juga untuk macam-macam hal termasuk kula pernah maos catatan utang gendeng, utang bata, utang pirang real, tuku manuk, ana catatannya
anak nakal. Ya segala hal lah, tanduk apa sebenarnya. Jadi fungsinya sama, alat tulis gitu, alat apa komunikasi tulis untuk menulis pada bah. Nah, Cirebon menariknya sebenarnya bukan hanya carakan baik. Cirebon juga pernah menyimpan tulisan aksara Sunda kuna kang sekining daerah apa kang ning prasasti kang ning Hulu Daya. Itu prasasti tulisannya Sunda kuna. Lamun deleng aksara sih dari era Rakai Kayu Walang tahun sekitar 1210 tapi rakono sekitar ngono aslinya lo gayanya gaya tulisannya tapi deleng ning tahunnya kemungkinan 1500-an. Nah, jadi Cirebon yang beraksara dulu bahasa Latin ternyata ngenggo juga aksara pegon sih masih urip yang pesantren tapi masih urip karena kebutuhan pendidikan ya. Mungkin kalau tidak kebutuhan pendidikan agama sih mungkin wis ilang di kita ngono. Sar-sar karo anak caraka. Buktinya ning Bali bisa urip anak carakae karena kebutuhannya agama. Wong Hindu masih gunakan aksara kun nganggo maca teks bahasa itu masih ngakun. Walaupun sebenarnya sih yang namanya aksara ya dari naskah-naskah bagian ditanamkan tapi dalam konteks sekian apa yang ditulis kah hilang tuh pun kunci dari ya dalam konteks sekian ya kudu dicatat lan kudu ditulis ditulis kayak apa ya berusaha muluk-muluk lah kapan ditulis be oke lah yakin bakal nganggo selamat ingin berarti nyumbang berasnya pirang eter kono ada tingginya li pirang dang kono sedangkan gua nganggo pirang dangan nganggo bisa lihat keselamatan kini ning apa ning kebijakan itu penting karena belum tentu wong bakat anak kepaten obat tentang tradisi kun misal wong kebutuhan maning bahwa pribadi cara ya nyumbang berasa sepira senilai apa kun lama aja tanam mending kayak konon dari menurut saya sih capek kula sih bokoten mangga kula cakapakan atau pripun ini Kang kados pun apa malik ya kados Kang Badiani ya memang kada belajar tapi ya mungkin secara saudara sih anak caraka belajar caraka sebenarnya gampang maksudnya kata sarana seniki kata tang internet pirang-pirang tang Facebook mawon kula wonten berapa grup untuk belajar aksara anak caraka wonten sinau nulis Jawa wonten belajar aksara Jawa wonten menapa buka mau tang Facebook dereng Kang Budi teng blog-blog website itu kata malih. Nah, seniki nulis belajar kan buatan mawon belajar ngangge tangan tapi ngetik kan menten. Sebab seniki sudah tahun 2009 itu sudah masuk Unicode. Jadi Unicode itu tulisan aksara Jana Caraka ku wis manjing standarisasi komputer. Mulai tahun 2009 dikukuhkan ning Unicode. Nah, niku bisa ke dari belajar ku misalnya nulisnya beli kudu ngau misalnya pagal walet kah ya belajar ku nempel apa ana ngutikane saking malah di HP Android kita lah bisa nganggo pun diketik keyboardnya ana ari pengen. Nah sebenarnya seniki saat ini dalam namanya belajar satu hal kapan yang pengen kapan yang gelem kapan yang niat wong bukti wong teroris kok belajar gawe bom ning internet beda di wong ana tukang apa wong tukang gawe apa sih wong adol bakpao ning Jawa Timur
gawe helikopter aku bisa sang internet. Masa cuma belajar nulis bae aku bisa. Modalnya beli angel. Gawe internet deweke sampai modal 30 juta. Gawe apa? Gawe helikopter. Gawe anak cara kau bisa 10 juta. Langkah 10 juta acan. Asal gelem buka internet. Memang sih aksara kang wenten tadiku tidak mirip dengan aksara Hana Caraka kang anu ning Cirebon secara kang naskah ya. Kang standar Keraton Bengian. Tapi kan mana ini kondalane lho. Kapan ning urut deket aksara. Gua buka wis urut kenal bentuknya. Ya rakyatnya pada aja wong kayak lamun Arab kan khot ya. Nah, khot sulus naski terus apa mana? Nah, macam-macam kan. Farisi apa kan itu kun iku wong sih. Cuman beda gaya, beda anu nah. Cuman belajar kun bae. Hakikatnya ya apa tasa iku. Nah, cuman kun bae ada dicari. Anunya kamu niat bae dikit. Memang kalau mau belajar sebenarnya langkah halangan lah. Sampai kula sih. Karena ya pengalaman kula pribadi sih ya. Belajar anak cara aku. Langkah guru ya. Pertama kula sekolah kelasnya kayak apa? Sekolah paket. Paket hemat. Kula ku sekolah SMP ditutup. Asli. Cuman mendingnya sih ji, kula ku seneng maos, seneng maca. Jadi maca buku kang arane wewaton panulisnya aksara Jawa. Aksara Jawa. Jadi dari buku ku belajar dewek. Kula ku. Belajarnya bisa buku dewek, belajar. Buku. Belajar dewek. Ngapalan pira 2 wulan. Murwana cara kan nulis terus ya memang siji asalnya bisa mengkono belajar mengkono tekun apa gitu cari definisi nganggur. Coba lu pegang jadi masa ketemu lah ya siji kunci tadi wong pengen pinter iku kunci siji deh nganggur dikit. Imam Syafi'i gitu nganggur bisa nulis pirang-pirang karena siji nganggur. Tapi enggak lah sebenarnya kalau kita mau memanage waktu mau sih bisa. Ada standar bulan mungkin sampean mbak KB mungkin kang bisa lebih balap lah. Wong anu kan jadi kurang gula sih mungkin ada berat. Nah, ini kau udah belajar dewek kan. Karena memang langkah zaman kula ku SMP sekolahnya lu ngajarnya bahasa Sunda. Ya langkah nah cara kai. SD langkah bahasa Cirebon. Daun muncul bahasa Cirebon itu ketika isun SMP kelas 1 atau kelas 2 kan bahasa Cirebon. Tahun 92-an tembe ana. 89-an tembe ana. Bahasa Cirebon. Ya wis kelewat. Nah, terlibat tuh tahun 92 kula metu sekolah kok ya belajar kun. Tahun 96 niku kan. Belajar anak cara kan dewek. Nah, apa langsung maca naskah beli? Kula ketemu baca naskah ku tahun 2004. Proses baca naskah pada puyeng pun kan. Wah, hurufnya beli apa bisa sesuai karo kang ning buku. Kenyataan ternyata dari pengalamanku ternyata kula kepikiran bahwa wah aja Cirebon ku dilaksana dewek. Sapa urun ngene bokat gombang ning gombang ana naskah. Gombang duwe gaya tulisan dewek bokat. Bisa jadi karena pengaruhnya uang itu ya duwe mereka cipta dewek. Wong tulisan tangan ABC pada baik je. Tapi begitu sekelas punya sensejenan. Nah, kayak kono tadi menteri kula ya nanti bentuk apa hasil anak cara kaku apa kemudian anak cara kaku ya bisa macam-macam sebenarnya wong nulis tulisan je. Arep nganggo peranti aran toko, arep nganggo peranti gitu ngapa yang
secara fungsional kan Mas, Hanacaraka kenapa kemudian masih bertahan? Ada fungsi sosialnya yaitu paling beli bakal wong jodohan, ngitung arane wong, ngitung arane bocah lahiran apa kan? Anu kan ngitung apa, ngitung dina, ngitung jodoh, nah itu kan sang Hanacaraka. Lapan beli ngerti tulisannya ya beli bakal bisa. Sedangkan kan penting artinya masyarakat sosial masih butuh dan pasti akan butuh terus, karena apa, wong kawin masih anak, wong sunatan masih, jadi masih berfungsi. Mundak ya pun perang kulan tinggal kang saged etang itu enggak Hanacaraka sih apal ngaplak mungkin neptue kian semene kian sangakin pitu enggak, tapi lamun maca Hanacaraka akake bilang belum bisa. Dan ya memang karena fungsinya memang sudah bukan fungsi tulisan biasa, tapi sudah fungsi lainnya, fungsi yang sifatnya praktis yang kita hitung iku. Tapi kan dening bahaya bisa maca bisa ngitung naktu petungannya bisa nulisnya bisa. Tadi hampir lama dari dukun cecek gonon kan. Tadi beli tanggung wih. Jadi serius so. Ya kata saya cekap semua ternawan waktu lewatan kan dilanjutkan tuh enggak pilih lewatan kang padi katakan enggak pula cekapakan semen ternawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sepatah kata terkait dengan nanti untuk les bumi ke depan dan juga pandangan terkait dengan situs-situs yang ada di Kecamatan Plumbon, termasuk di Desa Agombang yaitu Blambung wonten yaitu Kang namiliki Gede Dana Lampang ya kan. Ya mboten monggo Kang Nanto dipersilahkan. Ngomong ngerti wis tanya lebar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ingkang kula hormati lan kula muliakan dumateng para sepuh, para bapak, para hadirin, para rawuh sedanten mawon, wabil khusus ingkang kula hormati Bapak Dodi, Kang Devida, Kang Ajis, Kang Rahmat sedanten mawon. Alhamdulillah dalam niki kula panjenengan sami saged kempal dan pendopo Ki Gede Dana Lampah. Dana Lampah niku lamun di dalam buku sejarah wonten kaitane sareng Karangmulya Karangasem, Pak. Nggih. Karena mitur wonten kula teng Balai Desa Karangasem niku sejarah singkat tentang Karangasem dan terkait dengan enten Ki Gede Dana Lampah. Karena pada waktu niku 7 Ki Gede atau 7 Ki Buyut kang dipun utus dumateng Mbah Kuwu kangge damel pedukuhan teng wilayah Plumbon mriki. Di antaranipun setunggil nggih punika Ki Gede Dana Lampah, kemudian kaping kali Ki Buyut Syarif, kemudian ngaler teng Karangasem Ki Jaya Lelana, kemudian Ki Gondea atau Ki Windu Haji, kaping gangsale nggih punika Ki Ja'far, kaping neneme Ki Buyut Kulifa, kaping neneme ping 7 nggih punika Ki Lasem sareng istri Nyi Lasem niku utusane Mbah Kuwu kang dipun tugasi miturut tulisan niku Kang. Sengen kula angsale tulisan niku nyuwun saking Pak Nurdin tah. Nggih, Nurdin M Nur sengen. Pada waktu teng pikiran rakyat ataupun apa teng anu waktu udah maksi teng Jalan Kartini. Meriku.
Lah para sepuh, para bapak, para hadirin ingkang kula hormati, sejarah niku penting aja sampai hilang. Karena apa? Saking sejarah kula lan panjenengan sami ku saged belajar bagaimana tingkah laku lelampahnipun tiang wong kang riyin, atau pun pengalaman-pengalaman yang pernah dilakukan oleh wong-wong kang dipit kangge kula regenerasi kanggo supaya selamat. Maka ketujuh utusan kang dipunutus mateng Bahu Cirebon iku duwe slogan ning dhewe iku ya macae bismillah selaman sulumun selamat. Kula di didongengi dumateng tiang sepah zaman bengen mboten sindan mende bae wong Karangasem, wong Karangmulya, wong Gombang, bismillah selaman sulumun selamat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mangkat. Iku jare wong tua zaman bengen ya. Harus mboten. Zamane kula alit waktu SD kan wonten bahasa daerah dibelajari hana caraka. Cuman hanya beberapa dalam 1 tahun atau 2 tahun kemungkinan pendidikannya pun guru niku akeh kang pada beli bisa sehingga nyerah untuk mengajari murid-murid kanggo ngajari bahasa daerah Cirebon hana caraka. Makanya mandek sampai tengeriku. Ketika kula SMP tahun 86 enten belajar mali, lagi-lagi keterbatasan kemampuan guru mentok mali, sehingga hanya kelas setunggal SMP ragat. Jadi karena beli tutup terusan beli diterusakan ya beli bisa sampai sekian. Bisa ngitung naktu mawon Kang, ngitung naktu hana caraka wonten enggak. Nah kemudian jangan wong kawinan priben jodohnya tekaning apa anu aneh sengen se hitung ya barang zaman sekian wong zaman segini ku ngece-ngece Pak sinana wong hitung apa ngomongnya wah hitung tai lutung eta mengkoten padahal wong zaman sekian iku ngitung iku saking kepengen hati-hati saking pengen hati-hati aja sampai anake kula nemoni jodoh wong kang beli taat beli bakti ning laki kang wani ning laki aja sampai mengkoten kan wis bisa dihitung dari karakter naktuwe wong zaman sengen si mengkoten termasuk mupayaran niku ya wis hampir langka kan do di sekiniku wong kang mupayaran kemudian dihitung saking anak caraka data sawala kuten sampun langka wis langka kabeh sekian beli ngetang-hitung ning naktuwe anak arane anak langsung jokote seng TV seng internet iya aran bagus-bagus tapi lamun dihitang-hitung zaman bengen Sri Lunggu dunya lara pati gak ake kang tekaning pati ake kang tekaning nakton lara padahal jare wong zaman sunggen ngitung mokot niku saking kepengen hati-hati aja sampai anak turunan kula niki apes artinya lamun tiba ning lara kemudian sengsara bae si bocah tuh tiga ning pati ya apes bae kali gane bocah ki kanang fitnah bae kanang ya apes niku wong zaman bengen prinsipe saking kepengen hati-hati sehingga dihitung. Lah perhitungan kang ada semokoten hana caraka niku tidak hanya dilakukan wong Jawa atau wong Cirebon, termasuk wong Arab juga punya hitung Pak. Kados abajadun niku hitung-hitungannya wong Arab sama fungsinya dihitung kanggo mupayaran, kanggo jojodoan, kanggo gawi umah, madepe mende, jam piro, wonten teng Arab lan kados mokoten. Nah, cuman zaman sekian mandenge ku besak bae. Padahal saking beli bisa saking iri sehingga apa sih anak wong
bisa hitung diarani dukun, diarani mbah. Ngoten. Kula niku pangapunten ning Karangasem karena dianggap ya sesepuh negeriku, sering kadang-kadang jadi jaluki Kang ya kita anaknya jaluk arannya pengennya siapa? Siapa jari Kang Nanto bae. Kula asli saya Karangasem Pak, Blok Kijapar sebelah kidule SMA Plumbon. Kebenaran dados ketua Tanfidiyah NU Kecamatan Plumbon bulan 12 pilihan konferensi teng Anur TK Anur Pamijahan. Nalis Bumi niki bagian daripada badan otonom bagian NU kang ngurusi tentang seni dan budaya Pak. Jadi sebenarnya lamun umpamane teng Gombang niki wonten seni kesenian ayo diripaken. Apakah sih genjringan zaman pengen rubat itu siapa? Rudat apa-apa mangga diuripaken. Brai apa-apa mau diuripaken. Aja kepengaruh karo zaman sekian sirik kafir adat budaya wong apa wah wonten mawon. Padahal zaman sengien para wali niku kathah media dakwahnya dengan seni dan budaya Pak. Kados wayang kayak gamelan, kados pangapunten tentang kadung sana niku wonten ninggalan Gong Renteng, Kimuntili niku sengien dakwahe melalui seni dan budaya. Apa sih zaman para wali niku melalui media dakwahe seni dan budaya. Seni dan budaya itu Pak lebih wonten rasae ketimbang hanya ngomong ceramah atau ngomong seenake dewek kok. Kadang-kadang blesak-blesak wong, kadang-kadang madani wong, ngapir-ngapir nang wong, betul enggak? Seni budaya niku lebih berasa, lebih ana rasae ning ati kula panjenengan sami. Makae akid kang bisa saged ketarik mlebet ing agama Islam. Nah, harapan kula selaku ketua MWJNU Kecamatan Plumbon dan badan otonom inggih punika Les Bumi, sekirane sejarah-sejarah situs-situs kang ana ning Kecamatan Plumbon niku diinventarisir sangawit desa Cempaka kan 15 desa niki Kang. Sampun di Mekar sih sareng Depok. Sengene iku 29 ya Pak ya. 29 desa. Sengene termasuk Kepunduan, Kenanga niku mlebet teng Plumbon. Sengene Cekeduk niku. Niki sampun di Mekar terus tinggal Kang 11. Dari ujung selatan nggih punika Cempaka, ujung timur Bodelor, ujung utara inggih punika Selambitan. Barat tak idung krin. Ambil apa maksudnya Kak? Sinaning wong itu atau ngupati kula ngidung krin tembe marabanan. Barang sekian bau catetane hilang, lague likelingan. Akhirnya marabanan ya wis marabanan bae. Boten. Senggen mboten wonten disukani Kang Ayibmu. Senggen itu. Sedurunge marabanan Kang Ayib film hidung. Hidung Undange Kakang. Mang Ayib ning Celangkang. tuh. Kang Ayibmu jaga satru Pak. Niku hidung. Ndak ada seorang kiai beli isi kemudian aja kita hitung apa sih kun boten. Tapi apa carane ambil aja hilang tuh ninggalan wong zaman bengene mangga di wacan dipit hidungane tembe je marhabanan gitu. Terus ya nurut mawon bengen barang saniki gara-gara kula duwe rabi ning bode ngalang-ali Karangasem bode ilang caretane ya bubar sinan marabanan ya boten. Nggih. Dados pangapunten ingkang kathah mokoten mawon. Monggo para sepuh kang bisa hitung-hitung aja isin-isin aja di wedi isile minder kemudian wedi arane dukun monggo iku peninggalan kang tidak ternilai harganya. Monggo dipelajari aneh apa sare hitung-hitung mokoten gak pula kan dipelajari zaman bengen wonten tulisane maksisam sekian
cuman keburu tiang sepakula ninggal, jadi ya bleeding go. Harapan kanggo dagang, harapan kanggo gawe omah, harapan ngali, harapan apa siarane hajatan. Apakah wonten anu aneh? Cuman gulai mongkoten. Gulai ispriki yang belajar dong itu sementen nggih. Lagi yang maco. Jadi yang nglambruk mawon buku lah. Ternyata ada sebenarnya. Zaman yang ngen. Iku mawon para sepuh, para hadirin ingkang kula saged aturaken, harapan kula monggo seni budaya kang wonten teng Gombang khususnya atau di Kecamatan Plumbon, situs-situs bersejarah monggo dimunculkan, aja sampai dipateni, aja sampai disepiaken, kemudian ditinggalkan, aja sampai kapan kados Ki Dana Lapan iki adalah salah seorang yang berjasa dumateng kula sedaya membangun pedukuhan ing Gombang. Mugi-mugi dalam rangka bersyukur ning Gusti Allah Subhanahu wa taala, kula menghargai lan menghormati Ki Gede Dana Lampa dengan mengirim doa, dengan tahlilan dan lain sebagainya. Kados mongkoten nyuwun anggen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa from the beach. Yang sepuluh Oke, nyuwun di barokai ya acara niki nggih. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina syafiina wa karimina dhukrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala sadatina ashabi Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Khudh biyadi qalat ilati adrikna ya Rasulullah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira ila Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasifu su'a ila Allah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ghafir lana dhunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rzuqna ya Allah ziyaratal haramain fi sanatil latiyati bila masyaqqatin wa la tabinnaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allah hawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afa 'indal hisab. Maulana ya sami'an du'ana bi hurmat Nabi Muhammad istajib du'ana ya Allah. Istajibna du'ana Allah, istajib du'ana Allah ya Allah bi barakati fi hadhil maqbarah Ki Gede Dana Lampa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alifi ma'lufi ujburni hajatina ujburni hajatina hawajina fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas pertemuanipun. Demikian acara sebagai ngopi ngobrol ngalor ngidul keterkaitan dengan budaya, di samping mengisi sedekah makaman kang wonten teng Ki Gede Dana Lampa, yaitu berdasarkan baca tulis Cirebon. Mari kita tutup acara ngopi bareng niki silaturahim dengan bacaan alhamdulillah. Demikian wallahul muwaffiq ila muthoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.